AMA を始めていきます。まず、スピーカーに上がってくださっている方々の紹介を軽くさせていただきます。はるさんは、ご存知の方がほとんどかと思いますが、日本語コミュニティの、運営をされている方です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はるです。そして、今日翻訳をしてくださるクエダさんどうも。は、フィリピンで、YouTuber、TikToker というか、インフルエンサーをされている方で、アクシーだったりとか、クリプト系の発信をされていて、TikTok とかはもう、10万人を超えているのかな？今、12、3ぐらいです。はい。という方で、今日翻訳を担当していただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして今日、ゲストとして、Pegaxyの CMO のコリーに来ていただきました。よろしくお願いします。Hi, Cody. Hey, how's it going? Hi, we're just introducing ourselves. Like the host K, he is the influencer in Japan who introduced Pegaxy in Japan, and Haru, he's the organizer here in Japan with the Pegaxy community. So we just introduce ourselves, and me, I'm a YouTuber TikToker in the Philippines, and I'm gonna do a translation. Awesome. With this, yep. I appreciate it, guys. みんな感謝しています。はい。はい、ありがとうございます。時間もありますので、早速、事前にいただいていた質問をいくつか、投げていきたいと思います。まずですね、これは、僕からの質問なんですが、今、Pegaxyはそのポリゴンチェーン上のゲームであるんですけれども、今後、アクシーのように独自チェーンへの移行の予定はあるのかというところをまず聞きたいと思います。クエダさんお願いします。Okay, Corey, we have prepared questions here, and it's around 9 questions. Maybe it's okay with you. And the first question, can I ask the first question from Mr. K, the host? Awesome. Sounds great. Okay. So number 1, we got a question. The Pegaxy is like a Polygon network. We are using a Polygon network right now. But in the future, do you have a plan to make your own network or sidechain network, or how you call it, or your network? Good question. Very, very good question. I'll try to make the answers as short as possible so it's easy for you to translate. Thanks. So right now, we are very confident in Polygon, and we do have a lot of support from them. So we hope to continue to build on them for a decent amount of time. If we were to do something different, we may explore our own chain. And a lot of people will ask about Ronin. We may explore it, but that's like a third option at the moment. 今ポリゴンチェーンで、満足はしているし、稼働はしていますので、問題はないと思っております。で、将来的には、みんな意識しているのは浪人チェーンだと思ってるんですけれども、それは先のお話で、視野の中には入っています。はい、ありがとうございます。そしたら、Thank you. 続いて、はるさんから何か一つぐらい質問があれば、お願いします。ありがとうございます。ちょっと私が、ちょっと質問させていただきたいんですけれども、PGX が、何度か価格がこうボンと上がったときに、ノーストップバイングみたいな、ツイートとか発信を、何回かされてたのをお見受けしたんですけれども、この運営が、その PGX と BIS の適正価格はある程度これぐらいだっていうのが、認識してあるのかどうかっていうところと、その価格が、乖離してしまったときに何かこう、手立てを考えているのか、みたいなことをちょっと聞きたくて。で、ちょっともう一個になっちゃうんですけど、ちょうど今、Pegaxyのツイート通知が来てて、バレンタインデーの通知が来てたんですけど、ちょっともし何か言えることがあったら、ちょっと
お話ししていただきたいなと思いました。わかりました。Okay, so we got the second question from Haru. And the question is regarding sa Pegaxy. We have experienced Pegaxy price pump up. And then he saw a tweet of you or someone in the management that stop buying a Pegaxy, or it's like controlling to buy, or do you have any vision or rules to maintain the price of balancing of PGX and VIS? And if you have any also information about the Valentine's breeding information, and information there. It's a two question, but please. Cool. So, on the tokens itself, I think maybe he was talking about one. Ken posted that it was a little bit manipulated. That was just a bad translation from Ken. His native language isn't English either, so it's not manipulated as in internally or by any one person. He more so meant that it's not dependent on the game anymore, and people are trading it. So there's bigger volumes and people with a lot of money trading it now. So his intention there was actually just to let people know to be careful when trading. Not so much that it is actually manipulated, but he's pretty clear now. I think he learned his lesson, and essentially he just wants to stop talking about price. He just wanted to kind of help the community and look out for them. And then on the Valentine's event, if you guys actually go to the Pegaxy Twitter right now, we just posted it while we were on this Spaces. So you're going to see the news about the Valentine's event with the prices, the availability, everything. Okay, so I'll translate that. まずツイートしたのが多分ケンさんかどのか運営の方なんですけれども、彼の言語自体も英語が第一言語じゃないので、そのマニピュレーション、表現がちょっと適切ではなかったのかなっていう私の見解はあるんですけれども、言いたかったことっていうのは、今 PGX は完璧にゲームに反映されてるっていうよりかは、トレーダーとかが入ってきて、ちょっとパンプするような動きがあるんですけれども、それをちょっとやりすぎるのはやめましょうっていうような意味があって、そういうツイートをしたんですっていうことを言っています。言いたいことは、トレーダーが入ってパンプして、壊すのはやめましょうっていうことを言っています。で、あとは、ブリーディングイベントのバレンタインのやつは、今回ツイート見ていただければ、どんなものが、書いてあるかとかっていうのが、あるので、ツイート見てくださいっていうことを言っています。ありがとうございます。ちょっと終わったら確認します。はい。So, thank you for the answer, and he will check that later with his Valentine's event reading. Yeah. はい、ありがとうございます。続いて、クエラさんからいただいている質問なんですが、フィリピンではアクシーの SLP の価格が去年の7月からずっと約7ヶ月間下がっているのが脳に焼き付き、プレイトゥーワンへの誤解が生まれています。ペガクシーの新規参入者もこのことが抵抗にあり、参入をためらっています。ビスのバランス、SLP とは違うところなど、今後の予想と新規参入者へのメッセージをお願いします。Okay, so we have a third question. Actually, that's from me. And this is all a concern from, from the Philippines also and from Japan. This is our concern. We are a little bit traumatized with what happened to SLP. Like it's been going down like 7 months. So it's start giving a bad reputation with what is play to earn. So regarding to Pegaxy, a lot of people is getting hesitant to enter this project. So my question is, with this, how you gonna balance your VIS token compared with the SLP? And what is your message if you have message with newcomers or new person who's gonna enter to Pegaxy? It's like
we are traumatized with what happened to SL. Yeah. Understand. Okay, great question. So, easiest way to put this is just be totally honest with you guys. So, the reality is no one knows the answer. And what we're doing is trying to experiment as much as possible to find those answers. So, as you guys can see, we're burning about 40 million biz just through this Valentine's event, which would be half of the circulating supply, roughly. And that's the direction that we want to take some experiments. However, if you guys check out our YouTube channel, I do have a couple of videos about the burning mechanisms as well in our AMA video. I mean the Q&A video. In the first 10 minutes, I think I answer 4 major burning mechanisms. Now, again, we don't believe that is the answer. However, we think this will allow us to have enough time to develop and create the answer because no one really knows exactly what to do at the moment. So we have a lot of plans. What they do require is time to develop. So again, this isn't going to be something that you can promise is going to stay up there, is going to be awesome all the time. You guys should probably brace for a situation and learn from the mistakes in that most managers did in Axie as well, and prepare for the potential of a downwards movement. So yeah, that's all I can really say. Again, we're trying to do the opposite of what Axie did, not because they did it wrong, but more so because no one has ever done the opposite. You know what I mean? They did one thing, we want to do the other thing, and then we can see which one works better. And that's it. Okay, thank you very much for your answer. I'll translate that. VIS のバランスどう取って、SLP と比較するのはわかるんですけども、で、どういうふうにね、バランス取るかって、定かな答えは、ちゃんとした答えは実はないんです。本当のことを言えば。でも私が言えることは、このブリーディングイベントで40ミリオン、40ミリオン、バンするっていう、想定があるので、で、これはVIS の 50% 生産ミントがバンされるから、これは大きなムーブメントになるので、価格の変動は発生すると見込んでおります。で、私の、YouTube で、英語なんですけれども、Q&A、Question and Answer っていう、YouTube の英語のビデオがあるんですけども、バーニングメカニズム、ブリーディングメカニズムで、いろんな段階があるんですけれども、それを、研究していただければ答えが見えると思います。で、一番大事なのは、私たちが実験をしているんです。いろんなことをやって、どういうふうにバランスを取るかっていう実験する姿勢が大事なんです。で、これ実験というのはですね、時間が必要なんです。時間が必要で準備して、デベロップメントなんかやるのは時間が必要なんです。で、彼の表現で awesome って言ってるんですけど、最高。今が最高っていうのはですね、ずっと長続きするもんではないんです。今が最高ならそれを楽しんでください。で、アップダウンはあるんです。で、見習わなきゃいけないのは、そのアクシーは、彼らはこういうやり方をしてこういうふうに下がってしまった。私たちは違うやり方をやって、で、工夫をしてみるっていう、そういう姿勢が大事なんです。で、間違ったものは間違ったもので、そこから学んで、改善していくっていう姿勢も大事なんです。で、あとは、アクシーは、誰もやったことないことをやってるっていう、プロジェクトですので、わかるっちゃわかります。そういうことになってるのは難しいっていうのはなってるのは、自分たちは実験していって、準備していって、で、一番大事なのは、下がった時に、悪くなった時に準備ができたかっていうのが大事だと思っています。はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。続いて、ここからは、リスナーさんからの質問をいくつか投げていきたいと思います。まず一つ目は、馬の価格を維持しつつ、ビスの価格を下げることがコミュニティのに必要だと思いますが、現状、それが逆行しており、それに対する対策はありますかということなんですが、これは、ビスの上昇でブリード費用が高騰していて、ブリーダー離れが起きるんじゃないかといった意図があるんじゃないかなと思います。
上田さん、お願いします。Corey, there is a number 4, and this question is from our viewers and followers and Japanese community questions. So number 4 is what we are concerned about is if the VIS token will go up and the price of the Pegaxy will go down, the breeder might not able to earn what they have expected, or the breeder might left as a breeder. In our opinion, maybe more important is to maintain the price of Pegaxy and lower a little bit the price of VIS so that the breeder will continue to breed and breed and breed. So what do you think about that, or do you have any plan to maintain that maintain that balance, like Okay. lower the VIS and like that? So the thing is, we don't control anything. That's just the reality here. So what the Pega price is and what the VIS price is actually dependent on the community, not us. So you guys pay what you're willing to pay. And as you could imagine, if VIS goes up, usually Pega price follows it. So it's not very often that you will see VIS price going up and the Pega price down. That's just essentially how it works, because the breeders are the ones setting the price, and dependent on how much they paid in VIS is they want to make more on the Pega. So as VIS goes up, so will the Pega. So again, we can't control that, the community does, but naturally it should stay balanced almost always. Okay. まず、馬の価格を維持するとか、VIS の価格をアップとか下がるとかアップするっていうのは、運営側はコントロールできないんです。できません。それは、コミュニティが、コントロールとか、皆さんが、買いたい価格で馬を買っていく。VIS が上がれば、本当は、馬の価格も上がっていくっていうのが、バランス、自然な現象だと思っています。VIS が上がる、馬イコール、馬の価格が上がるっていうのが、普通だと思っています。で、今、現象としては、馬の価格が、下がって VIS トークンが上がっている。これは瞬間的なものだと思っています。ということです。はい、ありがとうございます。なるほど。ありがとうございます。続いて、どんどん質問していきます。ビスを使用して投票する特別なレースやスタジアムの実装予定はありますか？これは、そうですね、ベッティングの、以前スペースでも話題に上がっていた話ですが、ベッティングの話ですね。これについてお願いします。はい。The number one question, Corey, is about the betting system in the race. So, what I can remember is there's a discussion about this in some Twitter space. The betting in a race. You can bet in a race. Yeah, so I think this will likely possibly never happen, because what will happen is that if we enable betting or something like that, as you could imagine, then we become a casino. And if we're a casino, and all of you guys invested in Pega, so the horses, and we get shut down, then you have no use for your Pega. That's just the reality here. So, essentially, we will try to work other methods that are, legal in most countries, I guess you could say. We want it to be global, so best route would be no gambling at all or anything similar. So if they were hoping for betting, unfortunately, probably not. Okay, I'll translate that. ベッティングとか、賭け事になるっていうのは、100% ならないと思います。で、カジノになってしまうから、それはないと思います。で、グローバルにやっていきたいので、
グローバルにやっていきたいので、なんていうのかな。カジノが OK な国とカジノが OK じゃないことの国っていうのが出てくるので、ちょっとグローバルにやりたいんで、これはならないと思います。あと、想像してみてください。掛け事になった時に、もしね、ペガクシーがシャットダウンしたら、みんなのペガクシーはもう価値がなくなっちゃうんです。っていうことなんで、このベッティングがある、掛け事が絡むような、方向性はありません。はい、ありがとうございます。続いてですね、以前少し触れていたホズ優位のブリード事業について、今はどうお考えですかと、他の種族の馬のバフだったりとか、ホズのデバフを検討しているのかというところをお願いします。Okay, so the number 6 question is about the kinds of Pegaxy. You were telling before that there are a lot of HOZ, H-O-Z, HOZ kind of Pega. So are you planning in the future to do the buff or do some kind of program or plan to balance it or something? Yeah, for sure. So there is plans, and I think you guys will see it very soon. Probably in the next maybe 2 weeks, there will be an adjustment. That will be in the cooldowns in the middle, which is the racing cooldowns. You guys will see a flip. Completely, all 4 of them will switch. So for the racing, the Zan will go from 4 days cooldown to 1 day. The Clin will go from 3 days to 2 days. The Campona will go from 2 days to 3 days. The Hoz will go from 1 day to 4 days. And then we will have potentially another cooldown, which will be universal and all will be the same. So all will have, say, 4 days cooldown from racing on top of everything else if they're an adult and they breed 1 time. So when they breed, they will have a 4-day racing cooldown where they can't race as an adult. So yes, when you look at the cooldown chart, it's the middle column. It will flip all of them. And then we will add potentially a new cooldown later to make sure the game doesn't grow too quickly and the economy get out of hand. Okay. I didn't get the cooldown of the one kind. I got the HOZ. Before the HOZ, what was it? Sorry. Oh yeah, the racer is from 1 day to 4 day to 1 day. Yeah, and then the clean is 3 days to 2 days, right? And what's the next? Sorry. So it'll be, Zan goes from 4 days to 1 day. Okay. Clin goes from 3 days to 2 days. Okay. Campona goes from 2 days to 3 days. Okay. Hoz goes from 1 day to 4 days. So Okay. they flip. They flip. Okay. And then the race, there's a 4-day cooldown. Yeah, so let's say you're you're breeding 2 Pega, and right now what happens is the parents can just go back to racing straight away. However, if they breed, what might happen in the future is that we will introduce a 4-day cooldown where if the parents breed, they can't race again for 4 days. Okay. Okay. So, okay, I got it. Okay, I'll translate. Sorry. Thank you. No problem. この、ですね、ホズが優位に、クールダウンの日数とかがあると思うんですけど、将来的には、バフがあります。で、ひっくり返ります。2週間後ぐらいにそれが全部、なります。今のゾーンが、クールダウンが4日から1日。で、クリーンが、3日から2日。コンポーネが2日から3日。ホズが、1日から4日、4日になります。で、それで、あとは、今、ブリードやってる人は、親馬が今、すぐレースに参加できると思うんですけれども、4日クールダウン期間ができるので、ガラッと変わってしまいます。バフがあります。あれですよね。再ブリード期間は一緒で、レースの期間が、ひっくり返るっていうようなイメージですよね。
はい、レース、今、親馬が、今多分、ブリード終わったら、レースできると思うんですけれども、それが、すぐにはレース参加できなくて、4日間、クールダウンしてからレースに参加できるっていうことを考えているそうです。親馬ですか？子馬じゃなくて。親馬を、言っていました。子馬は特に変更ないんですか？How about you told us that the parents breed, parents Pega have to goes to 4-day cooldown. How about the babies? How about the baby Pegas? Do you have the cooldowns for them will remain the same. So on the cooldown chart that they can see in the white paper, it will remain the same for the babies. It won't change. So I believe they also have a very similar cooldown, but the 4 days is not final. That's just a random number that I gave you. So it might be 2 days, it might be 5 days, it might be 1 day. Okay. 生まれた馬は、ホワイトリストで書いてあるような日数で、クールダウンは変わりはありません。生まれた馬は。で、親馬は4日間って言いましたけれども、それは大体なんですが、2日かもしれないし、4日かもしれないし、5日かもしれないっていうのはまだ確定ではありません。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。続いて、さっきそのベッティングシステムはないっていうふうにおっしゃってましたけれども、それに、少し関係するような話で、エコシステムの持続のために、その外部からの資金フローですね、について、将来的にどのようなプランがありますかというところでお願いします。Okay. We got question of number 7 regarding the ecosystem, sustainability of ecosystem. Do you have any plan for cash flow, or do you have any? Are you gonna invite or plan to get some cash flow or investor from the third party in the future to do the sustainability of ecosystem? As in they, so sustainability of the ecosystem, or as us as a studio, like what would a third party investor do? エコシステムの、持続っていうのは、どういうふうに資金のフロー、具体的な質問なのか、で、それか、外部からのどんな投資があるのかっていうのを聞いてるのでしょうか。例えば多分広告を入れるとか、多分そういった意味合いで質問をしてると思います。レースに何か広告を入れて、その広告費用を運営の中で賄って資金に当てるみたいな。Okay, so they're questioning about the like marketing strategy, some kind of posting marketing strategy that are some kind of third party will do a marketing as a put some kind of advertisement inside the ecosystem, and you're gonna use that funds with some how to keep the ecosystem good. So it's like an advertisement fee, or are you gonna get that from third party to get an advertisement fee and then yeah. Okay, so we have a little bit of a different idea. Our plan right now, it's not final, of course. However, we think it would be cooler. Let's say the person wants to spend $1 million to advertise. What they could do is actually just buy $1 million worth of Pega off the marketplace and burn the Pega, which would mean it benefits the entire ecosystem because they killed a lot of Pega, which will help with the mint to burn ratio. So there'll be less minting. And then they've spent $1 million. That's obviously gone to the community treasury or us as this game studio through fees. It depends when it happens. Then finally, what they could do is actually just, with that, have their own stadium. So let's say, for example, Crypto.com wants to advertise. They can come along and spend $1 million and purchase a stadium. That stadium then can be branded Crypto.com. And what's happened is that stadium is now theirs. They get all of the attention, but they've also helped the economy in general a lot more than normal just $1 million to us would do. Okay, so I'll translate that. Okay. ですね、
広告収入とか、そういうような、外部のそのキャッシュフローとか、っていうようなアプローチではなくて、単純に、例えば、投資とか何か、$1 ミリオンぐらい、$1 ミリオンぐらいの人が、ペガクシーに参入していろいろやりたいっていう話があったとして、私たちは単純に、$1 ミリオン分の、ペガクシーを購入していただいて、バーンしたりとかっていうような、そういう方向性の方がいいと思っております。あとは、例えばですけども、クリプト .com さんが、例えば$1 ミリオンをちょっと投資してみたいっていう考えでいる場合は、スタジアムを、購入していただいて、そのスタジアムはクリプト .com さんが、購入したっていうような、宣伝も、あると思うんですけども、そういうような形、そっちの方が、クールと感じております。はい、ありがとうございます。そしたら、ちょうど30分くらいが経過しましたので、一旦質問はこの辺りにして、今リスナーさんが250名くらいいるんですが、これだけは聞きたいみたいな方がいれば、1人か2人くらい、リクエストで手を挙げていただければなと思ってます。いなければ大丈夫なんだ。Okay, Corey, thank you very much. As of now, we have used 30 minutes already, so we will stop with the question. But we're planning to ask some listener from here, one or two questions. Is it okay with you? Can you still stay here? Of course, yeah, no worries. 今のちょっと言ったんで、コリーさんも、一つ二つ大丈夫ですよっていうことで、リスナーさんから、質問を受けたわりますっていうことを言っていました。ありがとうございます。はい。ただリクエストが誰も来てないという感じですね。人数が多いからちょっとあれですかね。any question, guys? 質問自体は来てたと思うんですけどね。もっと別にもちょっと。そうですね。そのあたりをいくつかハルさんの方からじゃあお願いしてもいいですか。はい。質問来てたのが、今後販売されるフードとか、あとバレンタインイベントのチケットなんかはロックされたビスで購入できますかっていうのと、もしくは、クレームしてないと購入できませんかっていう質問が来てました。Okay, Corey, we got the question from our listener, and the question is about the Valentine event or food, Vis lock. So we hear that you need to do a Vis lock so that you can buy a food or participate in the Valentine event, or any answer about that, about the food and VIS lock? How it works? Yeah, so there's no VIS lock requirements. The way that it works is that it's just with the Valentine's event, it's essentially just purchase it from the marketplace. So the price will be, say, I don't know, 11,000 Viz. All you do is just go there and you need 11,000 unlocked Viz. That's it. You would just purchase it. With the food, it may be a similar thing. We're not too sure exactly right now how the food will happen. However, the Viz tickets, again, is just go along and purchase it off the marketplace if there's any available. And that's it. Okay, so it's like you're just gonna go to marketplace and you're gonna buy a VIS ticket to participate in the Valentine. Okay, and then you don't have any information about the food. Am I right? Yeah. So with the food, I mean, we just haven't decided exactly which ones we're going to release first. And just on the tickets quickly, the way they work is essentially anyone, a scholar or an owner, can purchase tickets. So when they purchase it, they just need to have the Viz. Then they hold the ticket. The ticket doesn't have an expiry. Okay. And they can sell it for USDT if they wanted to, or they can use it during breeding to create a rare Pega. That's it. Okay. So ですね、チケットの購入は、スカラーさんも、マネージャーさんもどっちも
どちらも購入できるんですけども、マーケットプレイスでただ行ってもらって、でそのチケットを買うんです。VIS のチケットで、それは自分で、持っていただいて、それを、USDT に変換できたりとか、あとは、ブリーディングでレアペガを出すのに、必要なので、そこで、ホールドしてもらったりとか。であとフードに関しては、何を出すかっていうのは具体的には決まっていないんですけど、それも、変えたりマーケットプレイスで、変えたりっていうのはあります。具体的な何がどうのこうのっていうのは、出ておりません。決まっておりません。ってことはまだロックしたベースで変えるかどうかっていうのはまだ決まってないっていうようなことですかね。VIS はただ、VIS を使ってマーケットプレイスでそのチケットを、購入してください。でチケットをホールドしてくださいっていう表現はしておりました。多分マーケットプレイスで買うってことはロック中のベースだと買えないっていうようなイメージですかね。そうですね。They're asking if the VIS is still locked, you cannot buy that in a marketplace, right? So you need to claim first and use that VIS to buy in a marketplace the ticket. Am I Yes. right? Okay. That's correct, yeah. OK。はい。クレームできない、VIS は買えないんで、クレームして VIS ゲットして、で、その VIS で、チケットを買ってくださいっていうことです。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい。そしたらラスト1人くらいちょっとリクエストが来てるので。来てました。はい。はい。ラスト1名くらい、たかんごさん。たかんごさん、はい。こんばんは。こんばんは。すいません。どうしても聞きたいことがあったので、はい、よろしいですか。はい。今回はバレンタインデーイベントって形で大々的にイベントされるって形なんですけど、例えば今後ハロウィンイベントだとかクリスマスイベントだとか各種季節ごとになんかイベントとかっていうのはこう企画されたりはするんですかねってことをちょっと聞きたいんですけど。はい。わかりました。We got a question from the listener. So you got a Valentine's event. So do you have a plan in the future to have a different event like Christmas event or Halloween event in the future? This will be a frequent occurrence, yes, but they will generally be different. So again, you might have a Valentine's event, then you'll have, like you mentioned, an Easter event, a Halloween event. There'll be a fair few, except each one will obviously always look different and get, I guess different rarities as well. はい。ハロウィーンとかクリスマスイベントはそういうイベントは多々あると思います。で、Yes です。で、内容としてはいろいろいろんな内容があるので、そこはちょっとまだ全然言えないんですけれども、いろんな内容があります。でも多々あります。こういうイベントは。だそうです。ありがとうございます。はい。はい。ケイさん、ちょっと自分質問あるんですけど、いいですか？はい、全然大丈夫です。僕の質問はですね、今夜ですね、参入してブリードをやりたいと思います。で、自分の行方と、新規参入者のメッセージ、自分どうなるのかなっていう不安もありながら楽しいっていうのがあるんで、それをちょっとコリーに、今夜ブリードするんですけどっていう質問をしたいんです。どう思いますかっていう感じで、新規参入者のメッセージっていうのを、はい。Okay, thank you with your answer. And then I have a question, my question. Sure. I will enter Pegaxy tonight and I will do the breathing tonight. So I'm a little bit excited and a little bit nervous about this. So what will happen with my investment, or what will happen with what I'm doing after 1 month? I don't know. So please give me an advice, or please give a message to the person who's listening here for the new entry, new breeders, so something like that. Yeah. Sure. Okay, so I would be cautious and make sure that you are aware of the potential changes that may come in the future regarding the cooldowns and everything, because HOS at the moment is definitely dominant, as you can understand.
However, that may change into the future because of those cooldowns, as I mentioned. So there will be a rebalance. With the rebalance, obviously, potentially people's preferences may change. Then, also, if you're going to be breeding tonight, the Valentine's event is on the 13th. So I would consider potentially changing your mind and waiting if you are interested in the collector side of things. If you're not, then you can dive right in. Again, like I mentioned, I would just make sure you read the white paper, you understand the coming changes into the future, and you know your end goal. And that's it. Okay, so if my understanding is correct, is it a good decision to breed in February 13 and I'll buy a zone tonight, male and female? Is that my I'm sorry for this question, but is it? Okay. So the breeding event, you don't actually need to breed. You're buying a ticket which can be used later during breeding. So if you breed and you don't use the ticket, then you get a normal PEGA. But if you breed and you use the ticket, you get a rare PEGA. Okay. If I breed and get the ticket, what will happen again? Sorry. So you need to be able to purchase a ticket. Okay. Then when you do a normal breed, Okay. you actually put the ticket inside the breed at the same time. So you have to use the ticket. When you use the ticket during breeding, like a 2 PEGA, it will generate the rare PEGA, which is the Valentine's PEGA. Wow. Okay. Okay, I got And it. that's it. That's how you I got it. OK。ですね、アドバイスと参入者に関しては、ワイトリストがあるんで、しっかり読んでいただいて、検討していただくのが一番なんですけれども、今夜ブリードされるっていうんであれば、もうちょっと考え直していただきたいんですけれども、2月の13日まで待つっていうことも考えるのもいいかと思います。で、普通のブリードをするのもいいんですが、そのイベントは普通のブリードをやるプラスその購入されたチケットをこう組み込むっていうことをやると、レアペガがもらえるんで、ちょっとそこは待って考えるっていうことはいいと思います。で、追加質問したんですけれども、じゃあホズが1日のクールダウンから4日のクールダウンになるんで、じゃあ今夜私が買わなきゃいけないのはゾーンですかっていう直な質問をしたんですけれども、そこはノンタッチで、ゾーンが4日から1日になるっていうことを言ってたんで、そこは直で、質問したんですが、答えていただけなかった、ホワイトリスト読んでくださいっていうことを言っておりました。はい、以上です。はい、ありがとうございます。かなり参考になったんじゃないでしょうか。はい。そうですね、そろそろ、コリーの時間もあると思いますので、ここら辺で質問の方は締め切って、最後に、コリーの方から日本コミュニティに向けて何かメッセージをいただければなと思います。よろしくお願いします。Okay, Corey, we got all of our questions, and thank you very much for your time and answering everything about that. And we just would like to get a message to Pegaxy Japanese community. So if you have any comment or message, please give us. And thank you for your time. Awesome. Yeah, thank you so much for having me, guys. Really appreciate it. This was actually a lot easier than I expected. So thank you for setting it up and obviously translating as well. And I know Kay, hopefully that's how I say it, but I know Kay has been reaching out to me a lot, so I apologize for not being able to make it so many times, but it's clear that the Japanese community is very strong. So again, I just wanted to, I guess, let you know that this has been eye-opening for me, and I think we need to obviously, I guess, adopt a lot more for the Japanese community. I think that's going to be really important. So producing more content, focus on the Japanese community as well, and obviously some support I think is really important. So yes, again, I just really wanted to say thank you guys for having me. It was actually my first time ever in a non-English speaking AMA, so quite awesome, and hopefully we can do it again soon. Okay, thank you very much.
K 君に結構いろいろとアプローチしたんですけれども、されたんですけれども、ごめんなさい、結構ドタキャンとか、キャンセルとか多かったんですが、ありがとうございます。招待いただいて。で、あと、この最初なんですけど、英語じゃないこういうスペースで喋るのは最初で、初めてなんですけど、今回はお手柔らかに、質問とかしていただいて本当ありがとうございます。で、日本のコミュニティというのは大きなマーケットだと思っていますし、集中して、マーケティングとかしなきゃいけないとは思っています。で、ありがとうございました。ということで、そういうメッセージいただきました。で、またやりましょうっていうことを言っていました。最後は。ありがとうございます。そしたら、45分経ちましたので、この辺りで、このスペースは終了したいと思います。じゃあ最後に僕からもちょっとコリーに伝えてもいいですか。はい。今日はすいません、このような機会作っていただいてありがとうございました。1月1日から、日本語のディスコードサーバーを作って、今日で、699人だったので、約700名の方が参加していただいて、毎日楽しく議論をしております。今後ともこの日本人の方たちすごく期待していると思います。国民柄というかあれなんですけど、実は50頭以上持っている方も数人いらっしゃったりして、非常に盛り上がってますので、またぜひこういう機会を設けていただければと思います。今日はありがとうございました。Corey, thank you very much. I got a message from Mr. Haru. He's the one who made the space Japanese community in Pega here in the Discord. So from January, that's January 1, and we got around 700 Discord members in Japan. And there are a lot of people, active people, and some of them has also 50 Pegas. As a manager, and we like this. We like this community. In becoming like a support member for Japanese native speakers. We'd love to have you on the team. ジャパニーズサポートメンバーっていうのが作られると思うんですけれども、日本語を喋る人で、第一言語でジャパニーズサポートメンバーとして、運営側から公認で、メンバーに入ってくださいっていうことがあります。その日本の、コミュニティを盛り上げるための専用の、日本語が第一言語の人も、メンバーに入れたいっていうことを言っていましたので、よろしくお願いしますっていうことを言っていました。めちゃめちゃすごい情報ですね。はい、ジャパニーズサポートっていうのがありました。はい、そうです。ありがとうございます。またコロナとかが落ち着いたらお越しくださいとお伝えいただけますか。Okay. Now we are in pandemic and there's a problem with the coronavirus, but after this pandemic, and hope you can visit Japan one day and you can visit us. We'd love to for sure. That was just a general message to anyone in the community, not anyone in particular. So obviously anyone on the spaces or anything like that, we'd love to. But for sure, we are definitely going to Japan, no question. はい、日本には行きたいと思っております。コロナ後は行きたいと思ってますし、日本だけではなくて世界中にコミュニティに行きたいです。コミュニティのある限りそこに行きたいと思っています。ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you very much, Corey. Thank you guys, appreciate it. ありがとうございました。ありがとうございます。それではこのスペースは終了したいと思います。平日にもかかわらず250名近くの方にお越しいただいてありがとうございました。So thank you very much, guys. またこういう機会を設けれたらなと思っておりますので、その際はまたよろしくお願いいたします。それではThanks, guys. Appreciate Thank it. you, guys. Thank you, Corey. Thank you.
Thank you very much for your time. ありがとうございました。 Thank you guys. Thank you for Cory. Nakita nyo yun? Hirap! Woo! Thank you guys. So gagawa naman video and upload na natin.